masa businessman bo bini factory no taibo kotor khlainani bagui kha songkha. Bo bini factory no khloknani bagui kaisa parachikon sawo thangkha. A parachikon sawongkhe jaga kotoma tongo. Aro bo bini factory no songjanani bagui wansokha. Hingke salsa bo a parachikon sawo thabo thangkha. A parachikon sawo soginani bagui bo kaisa tui park nani nango. Rung kawi tui park nani nango. Hingke park nani bagui bo rung kakha. Hingke rungo kakha achokha. Hingke boatman no bo songkha. Tabok nini rungo asogoi tongnai borok no nung sidi sini nei songkha. Hingke boatman sawo ang sini jaya nung sabo ongkha sar nei saka. Hingke ani bagui salbrom no asok newspaper o khobor phai tongmani newspaper o phai tongmani nung poriya de nung pornani rungya de nei songkha. Hingke a boatman sawo ehe ang newspaper o pornani rungjaya ang lekhabo ma porijaya. Age ang serai frono ani ama babu thui thangka haini bagai ang newspaper o pornani rungjaya nei saka. Hingke a businessman saka nung o dunia o tongoi tamo lak nung newspaper si pornani rungya nei saka ang ongkha kaisa businessman ang belai borok kotor nei bobini sakno introduce khaikata. Hingke boatman no sapika o businessman ang o parao tamni bagai phai nung sidisi nei sangka boatman sawo ehe ang sijaya nung tamni bagai o parao phai nei saka. Hingke businessman sawo o tabok nung o jaga kotorma nugui tongmani aro tai salni sal tamni bisingo ang factory khloknai mineral water ni bagai nei saka. Tamoi mineral water nei boatman sangka a businessman no. A businessman afrongke kisa jole jagui a boatman no reply rikha nung tabok bude mineral water saimaya kho tamona hen mineral water nung saimaya kho tabok phano nei sangka. Ehe ang sijaya tamo mineral water nei sangka nung waisa pade sohor rogo thangka kaisa city kotor rogo thangai nung waisa phano de mineral water nugui kha nung pai de nung kha nei sangka. Hingke o boatman sawo ang ani parani si ma ongkhormaya ang waisa phano sohor rogo thangai mineral water rok nei nugya khong nei saka. Hingke a businessman boatman no saka nung o hasako tongai mungsa phano chukliya nung mineral water phano se siniya kho nung sohor waisa phano se mathangya kho sibo siniya kho nung o hasako tongai mungsa phano lab gori kha nei sajak kha. Hingke a boatman kisa a kokno dukho nangjagai wansogoi tongkha a kokno tui hingke borongni rung kaisa pathor kotomao thutai rikha. Hingke thutai mani pore rungo tui hapnani chengkha tui hapkha hingke rung bo kolgui thangnani bagai kolgui thangnani ngui tongkha sink ngnani ngui tongkha ta. Hingke businessman afro hingke boatman no sawo khulumai nung ano tabok kisa basok rigra di nei ano basok rudi o tuyo kulugnani naimani yangni kater di nei saka. Hingke businessman no boatman sangka sab eba sar nung tuyok nani rungya diba nei sangka. Hingke businessman sawo ehe ang tuyok nani rungya nung ano tabok help khaigra di ano basok rigra di nei saka. Hingke aprong ke boatman saka sar nung tui siyok nani rungya nung o hasako tonggoi tamo lab nei hanjak prongke a businessman regret ongkha a boatman no je mani no toyei regret ongkha. Hingke boatman businessman no sawo tawana di sar ang ani sakno simin basoknani eba ani sakno basokronani simin ani phan ongya boinobo ang basawrui mano boi tuyok kuluknani naike ang borokno basawrui mano nung ani phikongo kebagdi nei abaike thanglaika tui parngui thangka hakena. Hingke oro sengtamo srenggai mankha manle boino insult taklai di rungya sia nei nijeni slai kom tanok di je borokno no jeng a borokno bo jagao nangai no bo jagao bini subamung seng nangai no amono seng sawi mania.